Bitch, I don't need an introduction. Follow my simple instructions. See me, I do what I gotta do. Wow! All the guesses, no need to queue. Oh yeah. Me and my crew, we got the juice. Oh yeah. Come here, let me into you. Now, some say I'm messy, 'cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack a casino, I'm money casino. If you're the I'm Diana Ross, my lady. Subong nga gapati kuya ang mga lalaki sa amon sa barangay Banago daw mercy tanan manamit. Pero sa nagkadto ako sa Purok Pilipinanhon, barangay 30, gapati kuya ang mga lalaki sa Purok Pilipinanhon daw Angelina. Humok-humok, pino-pino, kag-shot. Sobrang dyan ka namit. Mayong gabi sa inyong tanan. Ako gali si Virgie MMT. Makatol-katol, makalam-kalam, manamit-namit, python. Nalagasiling, kung kakita kamo aso nga puti, aso sang sigarilyo ina. Kung kakita kamo aso nga itom, aso sang sunog ina. Pero kung kakita kamo bato nga nag-aaso, mga adik ita na plastaran kay sigurado siya ina. Once again, good evening. This is lovely candidate number 6. Ang agi nga wala kaagi, kutod sang subay. Ang agi nga wala kaagi, dasma. Ang agi nga wala kaagi, bakuna, garagaak, garagumo, hagpok-hagpok, laway-laway, pero damo galawa. Once again, this is lovely candidate number 6 saying, Happy Festa Purok Pilipinhon, Barangay 30, and say, wish me luck, and I'll be back. Welcome to the show. All my ladies.